Ja. Oh, nou wordt ze bij af. Wacht even, zit hij nou? Zit hij wat in midden? 3, 4 jaar ferlyn ja, begûn it mei in borrelpraatsje fan jonges, it is leuk om wer ris wat te dwaan yn Grou. En ja, dat is doe langsum rôljen gien. Grou is in doarp wêr't in soad potinsjeel is. Sang, dûns, muzyk, nim it allegear mar op. Allinnich, it is wol yts altyd west dat it altyd foar Grou bliuwde, sis mar. En doe tochten we fan no, wy wolle ús eigen Grouster minsken graach op de kaart sette. Se de mooglikheid jaan om yts gruts mei te dwaan, mei profesjonele minsken te wurkjen. Dus ja, dat wie geweldich. En dat kin ek in ferrassing jaan? Ja, ik tink it seker, want in oantal spilers en ien dêrfan is ja, Friso, Gerard van der Duin. No, dat is, ja, myn, ik bin net hielendal objektyf CQ, ik bin gjin ekspert. Mar ja, dat is gewoan in topper dy't hjir Grou ja, boven, letterlik en figuerlik boven komt driuwen. Do bist de grutte ferrassing, hè, Geert? Ja, ja, dat sizze se, hè. Dus ja, ja, wat moat ik derfan sizze? Ik tink fan, we binne al fanôf april binne we oan it oefenjen. En dan tink ik fan, ja, natuerlik bin je senuwachtich fan tefoaren. Mar dan tink ik, ja, dy minsken dy steane dêr. Wy ha fanôf april oan it oefenjen west. Dus dy minsken ha derfoar betelle en dat moat ek goed wêze. It unike hjiroan is, it is op it wetter. Hè? En normaal is in iepenloftspul is dan no, op in fêst plak. Allinnich dit jier wurdt in kombinaasje makke mei wetter, boatsjes en wat dêr in hiel ûnsekere faktor yn is, is natuerlik it waar. Want juster, no, juster binne we oan it oefenjen west en hie in wynstil waar. Mar as it in bytsje waait, dan begjinne de boatsjes ek te driuwen. Dus iedere jûn wurdt eigentlik oars. En as spiler moatst dêrop op antisipearje. No, en dat is wol it spannende. En ik tink dat dat eigentlik wol wat fernijend is yn it openluchtspul. We neame dit ek it open watertheater. 1001 kear ha ik har yn sliep songen troch har de allermoaiste dream te fersizzen. En no wolsto dat ik de jonge frou wekker skodzje. Opstean Riek, dreamtiid is oer. De grize dei fan dyn fierdere libben is oanbrutsen. Ik fiel my moai noch jong. Ik fiel my dizze jûn in hiel âld famke. Do bist in moaie jonge frou oan it begjin fan dyn libbenspaad. In libbenspaad mei Friso. Friso hâldt fan dy. Asto hearst it net allinnich oan syn stim as er oer dy praat, mar sjochst ek in glâns yn syn eagen. Do hast goed keazen. Al ús heit hat keazen. Soms falt it ôf, soms sit it mei it libben sylt gewoan wer troch. Al is myn hert dan no fan har, de leafde hat my yn har netten. Se makket ien, twa, de moaiste oere fan 'e dei. Want do lakest my ta. Do lakest my ta. Dyn glimp wjerskynt yn it wetter, do lakest my ta. En wat dy laitsjen hear. Dat is it laitsjen fan in wetterkeninginne. Gelokkich is de man. een zender, ik had geen spares meer. Nou, net alleen op een zender, maar... Maar de rest die ligt Het is de eerste keer voor Grou en, en ja, dit keer een iepen wetterspul. Iepen wetter, ja. ja. Kun je het merken dat het een eerste keer is voor zo'n dorp? Een wettersportdorp heeft wel een mentaliteit van aanpakken. En misschien ook wel aanpakken in de simmer. Er zijn een soort eigen ondernemers. En op, ja, omdat we op het wetter zitten, heb ik een soort nautisch materiaal nodig. Zeg maar. En dat is ook wel voorhanden. En mensen hebben de know-how daarvan. En die weten hoe een object varen moet. We hebben heel veel droeven en varende objecten. Nou ja, die hebben daar verstand van. En nou, die doeken daar maar vol overgave in. Dat is prachtig om te zien.